Асхыстағы лицей-интернатта 10-ҷы класстағы ӱгренҷілернең тоғазарға Ағбан городтаң ӱнетін кил парған пастағы группаның кинегі Дмитрий Чешев. Ол аны посха киртінзең чидіг полар ла хыйғынаң апарған. Пастап ол хыстарны позының чуртас чолынаң таныстырған. Ол хаҷан даа ачых-чарых, ӧткін хылых-оңдайлығ кізі полған. Дмитрий Чешевке амды 30 час. 8 чыл мының алнында ол Хызылчардағы спорт кінінде атых чадып, поролон оймахсар изі чох тӱс парған. Пилінең пиртін парған. Анаң сығара ол паза пас чӧр полбинча. Ол Томсктағы хазна университедінде философия пӧлиинде тӧртінҷі курста ӱгренчеткен. Киніп парған даа полза, ӱгредиин ол дистанционный оңдайнаң тоозып алған. Пу син тус аразына кӧп аймах городтарда реабилитация ирткен. Хайдағ даа аар тус полза, ол холын пос тӱзірбеен, позына киртінген. Амды ол чииттерге аймах сидіктерні турыстығ тобырарға, постың пӧгіннеріне прай кӱсті салып, чидіп одырарға чӧп пирче. Иң ӧӧні — посты ол кирекке кӧзідерге. Пӱгӱн ол хыстар аны истіп, таңдағы кӱнзер чарых ізеністең кӧрчеткені ӱчӱн ағаа тың поғдархааннар. Ну, чиит кізілернің илееде кӧп пӧгіннер ох парча, оларны хайҷан даа кирек пӧгерге. Паза ол чоохтаң піске ниме, арғыстар ол уғаа кирек ниме, олар хаҷан даа кізіге полыс пирерлер. Хайдағ даа аар полза. Дмитрий Чешевке пу чуртаста чахсы чӧлек полча аның сӧбірезі паза ізестіг нанҷылары. Пӱӱнгі кӱнде ол халых чуртаста ӧткін араласчатхан кинектернің пірсі. Чарых сағыстар артысчатхан иирлер паза кӧстегліг лекциялар, проекттер хоостыра ол Хакасияның аймах пулуңнарында тоғазығлар иртіредір. Асхыстағы лицей-интернаттың чииттеріне кинек оолның чуртастағы кӱстіг, сыдамах хылии чахсы кӧзідім полды. Олар ідӧк чуртаста хаҷан даа тӧдір пазынмин, алынзар пик ізеністең халып турарлар.